إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير نبي أرسله، وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن اتبعه بالإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Лакхаволча Дала йоах: иман дилла нах кхера хьакъ долча беса Даьлах кхерабеш, бусалба дина тӀа долаш мара, укх дунен чура дӀакхалха ма кхалхалда. Динах дӀа а къаьста, кхалхар ма хилча. قال الله تعالى, лакхе волча Дала Къуръан тӀа йоах: хӀама лочкъаш вола саг, наьха хӀаман тӀакхувдаш вола саг, цу наьха царна дунен чу хургдола Ӏазап белгалдоаккхаш: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. ХӀама лочкъаш вола маӀа саг, хӀама лочкъаш йола кхалсаг. Цар кулгаш дахалаш, йоах Дала. Бусалба наха оттадаь дола закон да из, шарӀ да из. Бусалба наьха хьукам, шарӀ латтача метте, хӀама лочкъадаь хьагучаваьнна саг цунна суд деча, цунна еш йола наказани цун кулг дахар. Кхалсаги а, маӀа саги а, кхалсаги а, кхалсаг кӀалхаръялдац. ТӀаккха укх аятагахь: والسارق والسارقة, эггара хьалха маӀа саг хьоахаваьв Дала. ДукхагӀа хӀама лочкъадар а, тӀакхувдар а, наьха рузкъа дукхагӀа из гучадоалар а маӀача нахагара долаш да. Эггара хьалха маӀа саг хьоахаваьв, тӀаккха кхалсаг хьоахаяьй, кхалнах а тӀакхувдар. جزاء بما كسبا نكالا من الله. Цар хьадаьча хӀаман бекхам ба царна из, йоах Дала. Цар хьадаь хӀама, цунна духьал бекхам из ба, наьха хӀаман тӀакховдадеш кулг. Лакхе волча Даьлагара царна цох чӀир эцар долаш. Веза воккха ва Даьла, ше деш долча хьукмага. ТӀаккха иштта тахан бусалба дина къахетамца хьаденад. Бусалба дина къахетам ба беррига. Укх адамашта юкъера Дала хьа мел кхелла дола адама юкъера эггара тӀехьа къахетам шийгахь хиннар пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم. Иззал къахетаме волаш волча элчанга хьадена долаш дола шариӀат, иззал къахетаме волаш волча Дала хӀама лочкъадаьча сага кулг дахар. Уж кулгаш доацаш, е халкъ хургдола хилийта аьнна Дала оттадаь доазув дац из. ХӀана аьлча, уж кулгаш тӀакховдаргдоацаш Дала оттадаь доазув да из. Наьха хӀама лочкъаяр мел ирча да, из дӀадаргдолаш, бусалба наха юкъе вӀалла из хургдоацаш оттадаьд из Дала. ХӀана аьлча, иман дола саго ший кулг доаккхадац. ХӀана аьлча, иман дола саго, бокъонца иман дилла вола саг тӀакховдац сага хӀама. Из пайхамара хьадисо хьабакъдеш да, صلى الله عليه وسلم, элчано йоах: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Зина деш хилча саго, хийрача кхалсагаца, шариӀате, дино шийна хьарам даь дола оагӀорахьа, зина дергма дац саго, цо зина деча хана из иман дилла волаш. Цул хьалха из иман дилла хинна вале, иман Дала цӀендаь цун дегӀацара дӀаийцача мара из хӀама дергдац. ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. ХӀама лочкъаш вола саго хӀама лочкъаергма яц, из цо лочкъаеча хана из иман дилла волаш. Хьалха иман дилла, хьалха иман чу хинна вале, Дала из цун цӀендаь дегӀацара хьаийцача мара. ТӀаккха иштта къаракъ болаш вола, хьарам хӀама леладеш вола саго, къаракъ дале, наркотик яле, моллагӀа йола, корта бохабеш дола хӀама ший кийрахь Ӏочудоалийтаргма дац саго, из цо молача хана, дуача хана иман дилла волаш, аьннад пайхамара, عليه السلام. ولكن التوبة معروضة. ХӀаьта а Даьла къахетам дукха ба, тоба дар дӀахо дӀалатт цунна. Тоба де бокъо йолаш ва из. Цо тоба деча Дала къоабалдергда цун. Наьха хьакъ дӀа а денна, бехке а ваьнна, цо тоба деча Дала къоабалдергда. Тоба дара йола наӀар дӀакъайла вац из, йоах Дала. ХӀаьта из тоба дар хьагучадаьккха цун, из наӀар йийла вац цу сага. Мел доккхий къинош даь дале а, из наӀар Дала дӀакъовлац. Из Дала хьахайташ да ший къахетам дукха хила. Цхьаькха наха йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: لعن الله السارق يسرق البيض. Лакхе волча Дала наӀалт даьд хӀама лочкъадеш волча сага, цо лочкъадар фуъ мара деце, зӀамига хӀама да-кх из. Е цу фуъ боарам хӀама из яле. Из лочкъадеш волча сага наьха хьакъа тӀа а кхайда, Дала наӀалт даьд. ТӀаккха: «فتقطع يده، ويسرق الحبل فتقطع يده». Из фуъ миссел боараме хӀама лочкъадаьча сага наьха цун кулг доаккхалда, муш кусок мара еце, цхьа муш кусок лочкъадаьча сага кулг доаккхалда. ХӀана, ший доаца хӀама наьха хьакъа тӀа а кхайда, къовл даь цо из лочкъадеш. ЗӀамига хӀамаш ма дий уж. Иззал чӀоагӀа да хӀама лочкъаяра духьала дин. А тахан даьржа ма даьржадий хӀамаш? Миччахьара Ӏочулелхе, ахча а хьо, почте а чулелха, пенсеш дӀахьо гӀерт, берий, боккхийча наьха, цул ирча фу хургда, цул харцахьа фу хургда. Эггара боккхийча наха, къона къа баллалца балха баьхка, масала, харцахьа ийдеш нах хургба бий, пенсеш уж бувцац вай. Могаш доаца берий хьакъ да-кх из. Из рузкъа дӀадахьа чувенна вола саг тахан гӀалгӀай мотт хьалелбеш, гӀалгӀа из вале, иман дилла ва со яхаш, иман дилла из вале, мискъал зарратал иманагӀа, иман диллача сага белхагӀа цхьа хӀама дац цун, Даьла наӀалт ба цу сага. Кхийтача бакъахьа ба. Кхийтача бакъахьа ба, декъаза валалехь, бокъонца декъаза ваьнна, ший тоба диралехь Дала шийна дӀакъовлалехь. Кхераме хӀамаш да уж чӀоагӀа. Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалам: «إنما أهلك من كان قبلكم». Шул хьалха дӀадаха умматаш хӀалакхилар шоана, йоах Дала. Укх умматал хьалхагӀа Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар, дуккха пайхамараш хиннаб, Нухь пайхамар, ИбрахӀим пайхамар, дуккха пайхамараш, шоай умматаш долаш, Дала дин кхайкаде тӀаоттадаь. Даьлера салам-моаршал хилда царна массанена. Уж умматаш хӀалакхилар, йоах Дала, пайхамарагахьа. Пайхамаро вайга хьайоах: умматаш хӀалакхилар бахьан да шоана, малагӀа дар бахьан? «كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف قطعوه». Нагахь царна юкъера цхьа бӀаьхий саго, сий долаш вола саго хӀама лочкъадича, из вутар цар, хӀана аьлча низ болаш саг ва аьле. Къе, миска, цхьа ийша саго, цо хӀама лочкъадича, цунна из суд хьайора цар. Дала оттадаь суд цунна йора цар, бӀаьхийчоа ецар цар. ТӀаккха цудухьа уж хьалха дӀадаха умматаш хӀалакхилар. ТӀаккха тахан бӀаьхий вар малав хӀама тахан кхоаладе. Тахан хьаким вале, тӀалатташ саг вале, нахагара кхаъаш доахаш вале, наьха хьакъ дӀа ца луш вале, наьха хӀама дӀа а ца луш, сецадеш вале, уж ба уж нах. Уж къоалду нах ба, къоалду нах ба. Тахан дунен чухь царна суд беча, ец, зе низ бац. Лакхе волча Далла юкъе царна суд, цхьаккха шеко яц. ТӀаккха йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалам: «لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها». Дув биа, йоах Пайхамаро: «والذي نفسي بيده». Сай дегӀ ший доалахьа долаш волча АллахӀах дув буъ аз, са йоӀ ФатӀиматас хӀама лочкъадича, цун кулг доаккхаргдар аз. Иззал шийна дукха езаш я, иззал нийсхо ергья аз, йоах тӀаккха Пайхамаро. ХӀана, ший уммат хӀалак ца хилийта. ХӀана аьлча, ший-ший вар кӀалхарваккха саг гӀерташ хилча, тахан латтар да-кх из. Тахан латташ дола хӀама да-кх из. БӀаьхий саго хьадаьр да са дусаш да, миска саг кӀалхарвалац. Из миска саг кӀалхарвалийта яхар дац из, цун санна цунна хила деза из яхар да из. А Дала царна мискъал зарратал долаш дола хӀама, цхьа ялат буртаг мара беце, лакхе волча Дала къайлабаккхаргбац къематдийнахьа наьха хӀама. Цох цхьаккха шеко яц, бусалба саг цох тийша, ший дега паргӀато еш хила веза, наха зе де вола саг. Мискъал зарратал цхьа хӀама чакхдаргдац царна, Дала дутаргдац царна. Дала йоах Къуръан тӀа: «إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا». Бой хьакъ дуаш бола нах, йоах Дала. Бой хьакъ дуаш бола нах зулам деча наькъа тӀа. Зулам деча наькъа тӀа хӀу ца доагӀаш да уж мел дар. Зулам деча наькъа тӀа аьнна аларах из юкъара даккхар, кхывола цхьа моттиг я цо юкъара йоаккхар, бой хьакъ даар. Из цу юкъе ца хилийта юкъара доаккхаш ма дац из. Бахьан дац сага. МалагӀа да из? Бо хьаийца леладеш къе саг ва, масала. Шийна дӀаала дац цунга кӀезига мара. Шийна кхоачам белла, ший дезал дӀадала. А цу бой диса хьакъ, цун даьх диса рузкъа да бой. Цу бо ший цун дӀадеча гӀулакха боараме мара. Ший цун деча гӀулакха боараме хьаэца, цун гӀулакх дара хӀама хьаэца бакъо еннай цунна, кхы дӀахо цхьа шоай соввала бакъо еннаяц цунна, да. Цудухьа аьннад из: «إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما», зулам деш, из моттиг мел йоацар дӀахо зулам деш волаш да. Цар шоай керамаш дизза жожагӀатен цӀий цар Ӏочуюаш латтар. ХӀана аьлча Ӏочуюаш, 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 къематдийнахьа валлахӀи дӀахьекха йоацаш царех цар дегӀа цӀий из, йоах Дала, жожагӀате. «وسيصلون سعيرا». Из цӀи дӀакхоачаргья цар, цу жожагӀате чулегаргба уж, цу цӀеро боаргба уж, йоах Дала. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалам, МиӀражагахь пайхамар сигала ваьккхача хана, сигала ваккхар пайхамар, цунна цига хӀамаш бӀаргагур из бакъдолаш да, цига чу дувц пайхамаро: «وإذا أنا برجال وقد وكل بهم رجال». Со сигала ваьккхача хана Жабраил малайкаца со дӀаводача цу наькъа цхьа къонахий бӀаргабайра сона, «وقد وكل بهم رجالا», Ӏобехка бадаш, царна тӀаоттабаь цхьа къонахий бар, цхьаькхаш а, «يفكون لحاهم وآخرون يجيئون بالحطور من النار، والصخور من النار». Малаш цхьабараш, цхьа къонахий бар царна тӀалатташ, низамаш долаш, цар мочкъалаш хьаувзаде, мочкъалаш хьадийле багенаш. ШоллагӀбараш цӀераш яхьаш хьатӀабоагӀар, из цӀи бага дӀачуйоалар, букъ тӀехьашкахьа гӀолла цӀи арайовлар царна, оал. Иззал Дала Ӏазап делаш, цӀераш боагадеш, керамаш доагадер дӀа да из. Керамаш доагадеш нах бӀаргабайра сона, Дала. ТӀаккха уж малаш ба аьнна хаьттар ше Жабраил малайкага. Уж малаш ба аьлча, бой хьатӀадеа нах ба уж дунен чу болча хана. Мискача наьха хьатӀадеа нах ба уж дунен чу болча хана аьнна, уж нах белгалбаьхар ше. قال تعالى, лакхе волча Дала йоах: «ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل». Шоашта юкъе шоай рузкъаш дехача хӀаманца ма даалаш, харцонца, бусалба саго бусалба сага рузкъа ма даалаш, цхьа шай ма деце. ХӀана аьлча жожагӀатен цӀи юаш ю. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام». Ялсмале гӀоргдац шоана хьарам хӀама дий, гулдаь, из хьарам хӀамаца хӀама дуаш хьалъэтта дола дегӀ. Цхьа дулх хьаьссан Ӏатбижа гулий хьарам хӀама долаш. Из дулх хьаьссан дегӀах баьга жожагӀатен цӀераш дӀабаллалца ялсмале гӀоргвац из. ЧӀоагӀа кхера везаш хӀама да из. Ӏаламнаха йоах, малув из: «ويدخل في هذا الباب». Хьарам долаш рузкъа дуаш вола саг малув, Ӏобелгалвоаккх. المكاس. Ца йоагӀаш йола налогаш йоагӀаш нахага, йоал йоагӀаш лелаш вола саг ва. والخائن, тийшабелхаца рузкъа доаккхаш саг ва. Дукха да уж вай дувца гӀерташ тийшабелхаш. ХӀара сага хов-хов дий из. والدغلي ва, из малув аьлча, поддельщик оал цох гӀазкхий меттала аьлча. Товар, масала, базар еш саг ва, е товар оригинальни да яхаш, хьадаь, цӀена товар да яхаш, харцахьа хьадаь, подделка йолаш йола хӀамаш йохк цо. Из ва из. Цунах бизза мах боаккх. Амма бакъда из подделкаш тахан йохкаш ма йий, из подделка мегаш йоле цхьан метте, тӀаккха ер подделка я аьнна цо, е товар иштта да аьнна цо дохкар, тийшаболх хилац, хӀана аьлча ший болча мехах. А ер дика да аьнна цо дехкаш, из ва из. والسارق, хӀама лочкъадеш рузкъа доаккхаш вола саг ва. Е дац, моллагӀча наькъа тӀа каьхат яздаь, говза цо доаккхе, наьха хӀама дӀа балха вагӀача метте тӀера Ӏодаьккха кепик дале, е дац, лочкъадар да из. وآكل الربا وموكله, йоал хьаэеш, ахча дӀа а телаш, проценташ Ӏоетташ, йоал хьаэеш саг ва, из проценташ дӀателаш вола саг ва. Цунгара ахча хьаэцаш, Ӏа базара ловзаде воал со яхаш, проценташ Ӏоеттари, из проценташ хьаэяри. Дуккха я уж йоал наӀараш тахан хьайийлла латт, цудухьа саг лораве веза. وآكل مال اليتيم, бой хьакъ дуаш вар ва. Хьарам рузкъа да цо дуар. وشاهد الزور, харцахьа оапаш бувцаш, харц тешал деш базар еш вар ва. Базар йой, е моллагӀа тешал отте а, харцо ювцаш, нагахьа цо еш йолча базаргахьа из харцо ювца еш вале, хьарам рузкъа да цо хьадоаккхар. Из а да. ومن استعار شيئا وجحده. Лелае хӀама хьаийца моллагӀа, е юхалург ахча даьккха дале, лелаерг хӀама хьаийца йоле, а, иштта дацар ер, со хьона хӀама дала дезаш вац яхаш, цунах инкарло еш, рузкъа дуар ва. وآكل الرشوة, кхаъ хьаийбеш, кхаъ буаш вар ва. Тахан из кхаъ хьабаларе, кхаъ дӀаэцаре, тахан мел даьржад вай хов, цхьан метте кхаъ дӀа ца делаш болх боттаргвац саг, цхьан метте кхаъ хьа дӀа ца делаш цхьа вӀаштӀехьадоалаш хӀама дац. Иштта багенаш йилла, цу кхаъага хьежаш из, шийна хьадаккха гӀерташ ва, хӀара вар болх беш вола саг дукхагӀвар, берригаш а дац вай. ХӀама карадолаш ва. ومنقص الكيل والوزن, Йохкаш йола хӀама тараз дале, е юсташ йола хӀама яле, харцахьа юсташ вола саг. Тараз харцахьа леладу саг, Дала цу хьакъехьа Къуръан аяташ доссадаьд дукха. Из а хьарам лузгуш ва. ومن باع شيئا فيه عيب فغطاه. Е хӀама а даьржа да, хӀама ехка а ехка, айп къайладаьха. Цун сакхат къайладаьха, цо хӀама ехкача, из ховш хьехь шийна цун сакхат доацаш да, цо оалаш сакхат дац. Из а хьарам лузгуш ва. Тахан машенаш я дукха йохкаш нах. ДӀакхийтта яцар, басар тӀегӀа яцар, из хиннадац, сона ховш хӀама хиннадац аьле, дӀайох, юха хьагучадоал, из а хьарам я, из базар иштта леладе йиш йолаш. Цхьаккха а хӀама хьулде йиш яц. والمقامر ва азартный вола игрок. МоллагӀа ахча оттадеш ловзар дий, моллагӀа дале, моллагӀа хьанал ловзар хилда из, мо цига ахча оттадой, е спораш еш, эше лургда хьона ер, спораш ланаш дохкар из санна да, Ӏа со котвале ер лургда хьона, эше ер лургда Ӏа яхар дий, из санна да, азарт я цу играгахь да. Цудухьа уж азартный мел дола играш, цох хьадоаккхаш дола рузкъа а хьарам да. والساحر, ер а даьржа да, бозбуунчал леладеш бола нах. Цар хьа мел доаккха хӀама, царна хӀама дӀалуш вола саго къа ду, цар доаккхаш дола рузкъа а хьарам да. Малаш ба уж сахьираш? Сахьираш ба цхьа предсказывать деш, дий хьона, харцахьа, бакъахьа шоаш ца ховр дувцаш багӀаш нах. Царна дӀаухаш, ахчаш дӀачутелаш лелаш нах ба, цар цхьа хӀама дергдар хьона, вож дергдар хьона, цхьа хинаш кийчду яхаш, хинаш детташ, цхьа хӀамаш, чӀоагӀа цхьа пала ба лелабер, баьржа, шайтӀан фитнат да. Уж нах хӀанз вай Ӏамал бийцараш, уж ба уж, цу хьадиса юкъе боагӀаш: لا يدخل الجنة جسد غذي بحرام, хьарам хӀаманца дулх, хьоаса Ӏадбижа дегӀ ялсмале даха йиш яц яхар, хӀанз вай Ӏобийца нах, уж боацаш кхы а дукха ма бий, цу юкъе боагӀа аьнна ераш хьоахаду. Дала ший доал лолда вай. Ихира тӀехьа Ӏаьлас дийца цхьа хьадис хьоахаду. جاء رجل إلى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Даьла раьза хилва, Ӏаьла волча ваьве цхьа къонахчо хаьттар йоах Ӏаьлага хӀама. فقال: سأسألك عن أربع مسائل. Диъ хӀама хоаттаргдар аз хьога. فأجبني, сона жоп да цох, аьлар цо. وما هو الواجب وما هو الأوجب. Хьаала сога, аьлар цо, йоах, цхьа хӀама. Ваджиб дола, обязательно яха хӀама да-кх из. Ваджиб дола хӀама малагӀа да? Леладе сага. Ца леладича, кхераме долаш хӀама да-кх из. Ваджиб дар малагӀа да? ТӀехьа ваджиб дар малагӀа да? Цул чӀоагӀа дар малагӀа да тӀаккха, аьлар. وما هو القريب وما هو الأقرب. Гарга долаш дола хӀама фуд, тӀехьа гаргагӀа дар малагӀа да, аьлар цо. وما هو العجيب وما هو الأعجب. Тамашийна дола хӀама малагӀа да, тӀехьа тамашийна малагӀа да, аьлар цо. وما هو الصعب وما هو الأصعب. Хало хургйолаш дар, эггара шийгахьа хало йолаш дола хӀама малагӀа да, тӀаккха тӀехьа хало йолаш дар малагӀа да, аьлар цо. فقال أمير المؤمنين, цу сахьате жоп далар йоах Ӏаьлас, Даьла раьза хилва цунна. الواجب, ваджиб долаш, хилац дергдоацаш саго хьаде деза хӀама да-кх из, из фуд? طاعة الله. Лакхе волча Далла саг мутӀахьа хилар да, цо хьа мел де яха хӀама хьа а деш, цо дита мел яхаш дола хӀама дуташ. Из да из Далла мутӀахьа хилар. Из да ваджиб дар. ТӀаккха والأوجب дар, цул тӀехьа ваджиб дар малагӀа да? ترك الذنوب, къа ца деш саг къинах лоравалар, къа хургдола хӀама цо хьа ца дар. ТӀаккха аьлар цо, тӀаккха: وأما القريب, гарга долаш дола хӀама малагӀа да, гаьна, хьона гаьна хете, гарга долаш дола хӀама малагӀа да? فهو يوم القيامة, из къематди да. والأقرب, цул гаргагӀа дар, هو الموت, из валар да. وأما العجيب, тамашийна дар, فالدنيا, дуне да, والأعجب منها حب الدنيا. Цул а тамашийна, дунел а тамашийна дар фуд? Дуне дезар да сага, дас къехьавеш хӀама да. أما الصعب, эггара халагӀа дола хӀама фуд? فهو القبر, каш да сага, эггара халагӀа дола моттиг из да. والأصعب منه, цул халагӀа дар малагӀа да? الذهاب بلا زاد, кхача боацаш, цу гаьнаш наькъа саг дӀавахар да. Хьаяь Ӏамал йоацаш, баьста дар миг болаш, каш Ӏочувижар да. Из эггара халагӀа дар да. Дала лорадолда. Цудухьа дика хӀама хьаде хьажа веза саг. Дала нийсача хӀаман тӀа нийслолда вай. Дала хьарам хӀамах лорадалар, цунах лорале товфикъ лолда вай Дала. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور.